Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене май килнӗ таран хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗрпе ӗҫлекенсене пулӑшма тӗрлӗ субсиди уйӑраҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ культурӑсене туса илессипе тата сутассипе ҫыхӑннӑ тӑкаксене бюджетран саплаштараҫҫӗ. Ку таранччен ҫак ҫӑмӑллӑха иртнӗ ҫулхи кӑтартусене тӗпе хурса ҫеҫ илме май пулнӑ пулсан, халӗ вара кӑҫалхишӗн те парӗҫ. Кун пирки Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Ларура субсиди ыйтӑвне Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви ахальтен ҫӗклемен. Кӑҫал тыр-пул тухӑҫӗ пысӑк. Хуҫалӑхсенче миллион тонна яхӑн тӗш тырӑ ҫапса илнӗ. Ку пӗлтӗрхинчен хут нумайрах. Паллах, тухӑҫ пысӑк пулни тырӑ хакне чакарать. Ҫак вара фермерсемпе хуҫалӑхсен тупӑшне пӗчӗклетет. Кӑҫал пӗрчӗллӗ культурӑсем туса илекенсене пулӑшма хыснара 78 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Хальлӗхе ял хуҫалӑх таварне хатӗрлекен 164 пӗрлешӳ 47 миллион тенкӗлӗх субсиди илнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствипе килӗшӳ тума палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май тата 76 миллион тенкӗ хушма укҫа килмелле. Пӗрчӗллӗ культурӑсене туса илнӗшӗн тата сутнӑ чухнехи тӑкаксене саплаштармалли тӗреве ҫӑмӑллӑха малтанхи ҫулхи кӑтартусене тӗпе хурса ҫеҫ мар, кӑҫалхишӗн те памаллине ларӑва хутшӑнакансем ырларӗҫ. Тепӗр ыйту та укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Пурӑнакан тата ӗҫлекен вырӑна хӑтлӑрах, илемлӗрех тума тӑрӑшакансене те укҫа парса хавхалантараҫҫӗ. Кӑҫал ку конкурса 13 муниципалитетран 51 ӗҫ тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пулӑшмалла 407 миллион ытла тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Тӳресем ӗҫсене пилӗк номинацире хакланӑ. Пӗрремӗш вырӑнсене Йӗпреҫ районӗнчи Асамат кӗперӗ ача сачӗ, Куславккари Атӑл физкультурӑпа спорт керменӗ, Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Пашьел ялӗнчи Ленин урамӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарти Семенов урамӗнчи 37-мӗш ҫуртра пурӑнакансем Шупашкарти Платоновсен хуҫалӑхӗ йышӑннӑ. Халӑх унта питӗ хастар, маттур, питӗ тӑрӑшса хатӗрленнисем кашни ҫулах ҫавах, кӑҫалхи ҫул кӑна мар, ытти ҫулсенче питӗ тӗрлӗ хӑйсен урамне лайӑх пӑхса тӑраҫҫӗ. Уйрӑмах унта эп каласа Белов Петр Васильевичсен ҫемйине ҫеҫкисем те, пӳртӳмӗсем те, пахчисем те питӗ таса, тирпейлӗ яланах. Вӗсен кӳршисем тӑрӑх Михаил Игнатьевна тирпейлӗ лайӑх пӑхса тӑраҫҫӗ. Хапхисем картишсене сӑрласа тӑраҫҫӗ, тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Пурне те кашнине каласа пӗтерейместӗр ӗнтӗ кунта, пурте тирпейлӗ, питӗ лайӑх пӑхса тӑраҫҫӗ. Пирӗн ку Ленин урамӗн пӗтӗмпе 44 пенсиюр вырнаҫнӑ. Вӗсем хӑйсен тӑрӑшулӑхне пула тирпей илеме кура район конкурсне ҫӗнтерсе 7 000 тенкӗ укҫана тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Ҫак укҫана вӗсен урама яратпӑр. Ҫак урамах пирӗн республика шайӗнче те мала тухса, эпир ӗнтӗ ҫак республикӑра паракан укҫа-тенкӗне те ҫак урамах ярасшӑн. Пӗрремӗш вырӑна тухнисем 40 пин тенке тивӗҫеҫҫӗ. Иккӗмӗш вырӑншӑн 24 пин тенкӗ парӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑнтисене 16 пин тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Ҫак ӗҫре вырӑнти обществӑлла хӑйтытӑмлӑх пӗрлешӗвӗсен тӳпи пысӑк, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Вӑл ку тӗлӗшпе вырӑнти ертӳҫӗсен тӑрӑшса ӗҫлемеллине, депутатсен те пуҫаруллӑрах пулмаллине, конкурс пирки социаллӑ тетелте те пӗлтерӳсем сармаллине каларӗ. Ларура ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Нумайӑшӗ Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн йышӑнӑвӗсене улшӑну кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.